Pamiarsa, dasan hektar carik ring Mengwi, Badung, kajantenang ngetuh. Lahan produktif sane wenten ring Subak Tungkup Munduk Babadan puniki maengkagang kirangan toya, mawinan suennyane sasih panes taler kecoran toya irigasi ring hulu sane usak. Manut silih tunggil petani Putu Darka, kekeringan puniki sampun nibenin ngawit ring Agustus sane lintang. Carik kantun kakecorin toya wantah ritatkala nandur padi. Selanturnyane kawentenan debit air sayan kirang sane ngawinang lahan ngetuh. Padi sane mayusa kalih sasih kajantenang durung ngamolihang kecoran toya. Manut dane, pikobet kekeringan inucap pawasana saking kecoran toya irigasi hulu sane usak, raris ngawinang embah toya ring makudang carik bocor. Kakantenang daweg riin pacang kamargiang pamecikan ring Agustus, nanging kantos mangkin durung mamargi. Oh, penyebabnya napi? Penyebabnya niki uli artine habis nandur nika toya pagilir ampun kinten tan wenten ujan niki pun kadaan entas. Wenten malih kenten pakaseh nurunkan berita wenten proyek Agustus katuun kenten langsung aja piran panglimane arahne tiang magae entas labah ampun nginten sampai Agustus niki durung wenten proyek. Kita lanjut ane wenten ya krama ene rajin ya nika ngelah ya toya nika ke setra. Nika kan, nika kadakne niki. Nah, harap tiang yen sampun wenten proyek jati keluar, yen niki stop kenten nandur, tan make napi tane pola tanam tan jalan, yen tan wenten terus proyek nika malih jalan ki kadakne kering terus nito, ya tan mengizinkan ki pun petani mengeluh masih. Nggih, tan wenten nak ngurusan. Kawewehin kantos mangkin durung wenten proyek sane karencanayang antuk ngarepin pikobet punika. Pinaka pangupaya antuk nambakin kakirangan toya, petani pacang ngecorang volume toya sane alit wantah ring galah semeng miwah wengi, mangda carik para petani sida kadagingin toya. Agus Sudiatmika miwah Indrawan, Bali TV.